Ḥerz-iyi, ay Illu, axaṭer ɣur-k i ttdariɣ. Qqareɣ i Umeɣlal, kečč d Ssid-iw, d rrezg-iw, ulac ayen ilan nnig-k. Imqedsen yellan di ddunit, nutni akked wid yesɛan ccan, deg-sen i yella akk lferḥ-iw. Ittnerni lqerḥ-nsen wid akken ittazzalen ɣer urebbit nniḍen. Ur ttqeddimeɣ idammen n iseflawen-nsen, ur d-ttadreɣ ismawen-nsen. Ameɣlal d tunt-iw, d taqbuct-iw. D kečč i iḍemnen amur-iw. Amur i yi-d-iṣaḥen d ayen ifazen. D lwert ɣlayen i yi-d-ittunefken. Ad barkeɣ Ameɣlal i yi-ittweṣṣin. Ula deg yiḍ inehhu-yi wul-iw. Rriɣ Ameɣlal dayem zdat-i, mi ara yili ɣer uyeffus-iw ur ttenququleɣ ara. Daymi i yefreḥ wul-iw, tennecraḥ terwiḥt-iw, ula d tafekka-w ad tesgunfu di laman. Axaṭer ur tettaǧǧaḍ ara tarwiḥt-iw di laxert, ur tettɛemmideḍ ara i umekdi-inek ad yerku deg uẓekka. Temmaleḍ-iyi-d abrid.